chuoibh chuirde is fáilte isteach a rístingeag na fís an Ceardaíochta. Inniu tamad goil tríal amach Péintéireacht ar a bhealach difriúil le lug. Agus maicinn sib hís a gúine seo, fecinn sib an torra a bhíonn ar an mealach seo le dhéanamh. Maith sib ag géir an bealach seo chríal amach, fáin lom, agus bannaigh í tríalas. Leis an gníomhaíocht troinge teastóg na hábhar seo web. Teastóg paint cúpla dá difriúil, bearrtha nó pápáir, cipínín, tráidide agus sobal bearrtha. Crá go maith an cána leis an sobal bearrtha steán. Inis líon an tráidide go maith leis an leacht nó leis an sobal bearrtha. Inis chuireann féint isteach sa tráidide. Agus fáin cipín agus measc an féint isteach. Nuair tá an féint meascaí agaí leis an sobal bearrtha, tá sé ná agaí an leanacháil. Chun an leanach isteach sa tráidide agus brú síos mar sinne. Ní mór an brú na teastáil. Agus inis tar cúpla secondó leis an féint a súisteach agus tógadh níos mar sinne tarne. Agus bí cinnte an cipíne áil agus an leacht a thógáil gon pápáir nó gon bearrtha. Má ngíonann se bheith seo buc an pápáir amach agus níanamh an féint ar a bearrtha. Agus seo agaí an dá nó an cinál dá thugus amach. Ba mar ráis máireach le ceann nó slán go fóill.